Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur, terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu kita dahuluakan atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, bidayah, inayah daripada Allah, sehingga kita masih, pertama, kita panjang umur, sehat. Mudah-mudahan dengan ini kawa menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bersyukur jua kita berataan atas rahmat Allah dan syafaatnya Rasulullah. Malam ini kita diizinakan pulang bekumpul dengan satu niat dan tujuan handak manunaiakan satu kewajiban kita, salah satu daripada kewajiban fardu ain nang lain, yaitu menuntut akan ilmu. Kita disuruh menuntut lah, menuntut disuruh. Artinya belajar bujur-bujur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi minggu tadi ini sudah di dalam kitab Asrarus Shalah, Rahasia Sembahyang, kita masuk. Jadi ada beberapa rahasia sembahyang kaya itu kalo minggu tadi lah. Nang pertama khusyuk, ya lah, kedua khudu, hudur, keempatnya ta'zim, nang kelima haya, malu, nang keenam khauf, nang ketujuh roja, nang kedelapan haibah, nang kesembilan lagi malam ini, iyalah, nang kesembilan. Namun kita ada sudah terlewati, kita bulik pulang, kita babulik ke bab masalah di dalam sembahyang masih. Kita babulik pulang ke situ, kita perdalam pulang penjelasan nang minggu-minggu dahulu, kita bulik-buliki pulang lah. Namun kita mengambil dalam kitab Tangga Ibadah, lihat halaman 26. Halaman 26. Lihat di situ. Jadi rahasia sembahyang kita bertahan di dulu masalah nang bab, apa, hal nang kesembilan, kita masuk bebulik, bebulik pulang ke dalam sembahyangnya, kegawian dalam sembahyangnya. Halaman 26. Lihat di situ halaman 26. Samakah kitab ini, kada tahu jua nah. Pekerjaan di dalam sembahyang. Kan minggu dulu kita menjelaskan cuman melewati kitab Rahasia Sembahyang, Asrarus Shalah, ya lah. Kan gawian sembahyang itu, gawian sembahyang itu ada terbahagi tiga. Jadi gawian sembahyang itu ada terbahagi tiga. Tiga gawian, sembahyang itu tiga gawiannya. Jadi ngaran belajar tu bujur-bujur. Jadi sebenarnya pun kita belajar ini, kalau dalam hal napa, aturan orang belajar itu, kita belajar ilmu alat dulu. Kita belajar ilmu alat, belajar ilmu nahu, belajar ilmu sorof, kita belajar tajwid, bahkan kita belajar tafsir. Namun umur kita ini, amun babulik pulang kita ke situ, ini sudah kada kawa mencapai lagi sudah. Yalah, umur 17-an aja pang kaya mangkusin, yalah. 17 dibalik. Nah, artinya tuh baanum pang berataan, banyak gigi sudah hilangan, yalah. Baanum. Atau Amang Sani baanum jua, gigi sudah hilangan jua sudah. Jadi baanum pulang. Jadi kita masuk aja langsung ke bab bagian ilmu. Kan ilmu tu kan ada tiga. Ingatlah, nang dikatakan ilmu itu ada tiga. Jadi sebelum kita mencapai bab ilmu, kita disuruh dahulu belajar masalah fardu apa nang kifayah apa, masalah ilmu alat. Alatnya dulu. Nah, hanyar kita masuk. Jadi dikatakan ilmu itu fikih, tauhid, tasawuf. Lah. Jadi kita buka masalah fikihnya, begabung tauhidnya, dan begabung jua tasawufnya. Nah, itu ilmu ngarannya. Jadi walaupun kita mengenal istilah kata ilmu nang tinggi-tinggi, masalah tauhidnya, masalah tasawufnya, tapi di dalam pekerjaan mengerjakan ibadah sembahyangnya kada beres, hancur berataan itu. Nang itu aja sudah kada kawa mengotak-ngatik kita. Jadi di situ kita mengupas pulang di apa sesambilan nih mengejar umur nih, nang sisa umur nih kita kejar. Jadi pekerjaan sembahyang itu, jar kitab, di dalam sembahyang itu gawiannya tu ada tiga. Di dalam sembahyang tu ada tiga. Maka kita harus tahu ini. Bila kita kada tahu, berarti kita kada berakal ngarannya. Kada berakal. Nang pertama rukun. Jadi sembahyang tu pertama rukun. Di dalam sembahyang tu ada tiga gawian. Nang pertama rukun. Kita harus tahu rukun sembahyang tu nang mana. Rukun sembahyang tu nang mana? Pertama, niat. Nah, rukun sembahyang lah. Jadi bila di luar itu, nang setiap nang rukun tu ampun, nang rukun itu ampun Allah Ta'ala nitu berataan. Jadi jangan mengaku, jadi kalau pang kita sudah merasa penyembahyang apa kada ketinggalan, bahkan kita mengqadha aja kada pernah, apalagi terlambat, merasa sudah merasa bagus, apa aja dalam kitab Asrarus Shalah, semakin kita beribadah itu kita makin merasa banyak berdosa, bukan merasa lebih baik. Jadi makin kita beribadah, kita makin merasa berdosa. Kenapa? Karena di dalam kitab Asrarus Shalah dikisahakan artinya napa? Sampai-sampai nang kadelapan tu haibah. Nah, haibah apa itu? Sampai menggatar, kaya Sayyidina Ali menggatar. Rasulullah pun sembahyang tu menggatar. Kenapa sidin menggatar? Takutan, karena nang dihadapi ini Allah Ta'ala, jar sidin. Nang dihadapi ini Allah Ta'ala dan aku ni, jar sidin, urang nang banyak dosa. Nah, makanya kita makruh hukumnya maangkat kepala, makruh. Karena kita merasa seolah-olah kita hebat di hadapan Allah, makruh. Kita kembali. Nang kadua, takbiratul ihram. Itu rukun ngarannya. Nang katiga, membaca Fatihah, suratul Fatihah. Rukun. Jadi kalau niatnya nyaman aja kita lah. Kalau takbirnya nyaman aja kalau tah. Nah, membaca suratul Fatihah, nang kaanam apa? Nang katiga badiri bagi nang puasa. Nah, nang kaampat membaca suratul Fatihah, nang kalima ruku'u serta tuma'ninah. Jadi bila ruku'u itu digabung lawan tuma'ninah itu 13 saja rukunnya. Bila tuma'ninah dikeluarakan, rukun sembahyang itu jadi 14. Lah. Nang kaanam i'tidal serta tuma'ninah jua. Nang katujuh sujud serta tuma'ninah jua. Nang kadelapan duduk antara dua sujud serta tuma'ninah jua. Nang kasembilan duduk tasyahud akhir. Nang ka-10 membaca tasyahud akhir, apa tadi, awal lah. Nang ka-10 tasyahud akhir. Nang ka-11-nya apa? Nang ka-11-nya bersalawat atas Nabi. Nang ka-12-nya memberi salam. Nang ka-31, nang ka-13-nya tertib, artinya menurut aturan. Jadi kada boleh tebulak-balik. Itu rukun ngarannya. Itu rukun. Rukun itu. Nang kadua, gawian sembahyang itu selain daripada satu rukun. Nang kadua, ada ngarannya sunat ab'ad. Sunat ab'ad. Nah, sunat ab'ad ini itu adanya di dalam sembahyang. Bilanya ketinggalan, ya sujud sahwi. Itu sunat ab'ad. Nang katiga, sunat haiat ngarannya. Bilanya tatinggal, kada apa-apa. Semalam kita jelasakan sudahlah, nang mana sunat ab'ad, nang mana sunat haiat. Kan rukun. Sembahyang itu kan pertama rukun. Nang kadua ada sunat ab'ad ngarannya. Di dalam sembahyang tuh ada sunat ab'ad. Jadi mun ada mendangar nih, nang mana-mana kah sunat ab'ad? Nah, berarti kada tahu ngarannya. Nang katiga ada sunat haiat ngarannya. Andakannya di dalam sembahyang. Ada sunat ab'ad, ada sunat haiat. Jadi pertama rukun, tu gawian sembahyang lah. Gawian sembahyang tu pertama rukun, nang kadua ada sunat ab'ad, nang katiga ada sunat haiat. Jadi kalau masalah rukun sembahyang sudah kita jelasakan lah, kita jelasakan berataan. Nah, kita tambahi pulang, kita ingatakan sedikit. Nang pertama rukun kalo lah, rukun. Di dalam rukun sembahyang itu, nang pertama taparti niat. Semalam sudah disampaikan lah, niat itu imbayakan lawan takbiratul ihram. Ya kalo? Nah, usalli itu menyambat ngarannya. Apa tuh itu, apa, lapasnya ngarannya itu, lapas. Nah, fardhu subhi rak'ataini imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Nah, biring, biring nih. Allah, muntung menyambat Allah kalo lah. Allah, kaya itu lah. Lalu muntung menyambat Allah, hati tadi langsung, nah, mangkasatakan apa nang disambat tadi, apa? Sah jaku jar hati. Sembahyang subuh dua rakaat mengikut imam atau jadi makmum karena Allah Ta'ala. Diiringan muntung akbar. Diiringan. Tuh sudah kita jelasakan langsung lah. Ini nyaman ingat pulang nah, mengingatakan. Jadi diiringan muntung ini andak akbar itu diiringan. Akbar diiringan. Itu takbiratul ihram. Nang kadua, itu niat lah, takbiratul ihram kedua. Badiri bagian nang kuasa, jadi bila kada badiri, baduduk. Nah, nang keempat apa? Membaca suratul Fatihah. Nang kalima, ruku'u serta tuma'ninah. Ruku'u serta tuma'ninah, i'tidal serta tuma'ninah, sujud serta tuma'ninah, duduk antara dua sujud serta apa? Serta tuma'ninah jua. Tuma'ninah itu apa? Tuma'ninah itu, hati-hatilah, bilanya rukun, arti rukun itu dalam sembahyang tu bila inya rukun itu kada boleh ditinggal. Jaka ibarat dalam sembahyang tu bila inya rukun, itu jaka ibarat itu modal. Kada kawa kada kawa tegawi. Harus digawi itu. Apa-apa tadi nang termasuk rukun, termasuk tuma'ninah. Rukun itulah, itu kada sunat ab'ad lagi, lain, kada sunat, apalagi sunat haiat lain, itu rukun. Rukun itu. Nah, tuma'ninah ujar kita tuh bertahan dari gerak. Itu tuma'ninah artinya. Jadi bila kita ruku'u, ruku'u tuh subhana rabbil a'la wa bihamdih, ya lah. Bujur-bujur bertahan. Jadi arti tuma'ninah tuh bujur-bujur bertahan. Jangan jaka ibarat babaya baandak aja, langsung aja Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jaka ibarat nih, ada kalo nang kaya di nang apa? Nah, nang apa di YouTube nang kaya itu. Allahu Akbar, Allah. Itu kada batuma'ninah. Hati-hatilah. Sedangkan tuma'ninah itu rukun. Hati-hati. Jadi kita ini harus tahu nang mana rukun, nang mana sunat ab'ad, nang mana sunat haiat. Tuma'ninah itu rukun. Arti rukun itu bila kita sujud bujur-bujur betahan. Bujur-bujur nah, bujur-bujur sujud. Jangan bebaya begapak aja, bangkat pulang. Ada nang kada sampai muha lagi, bangkat pulang ya lah. Bangkat pulang. Kaya apa aja dalam ibadah nang lain, sedangkan aturannya nang kaya itu. Kaya apa kita mau ubahnya? Bebaya santuk, bangkat pulang, bebaya santuk, bangkat pulang. Artinya kada tegapak, apa, kada sampai, apa, kada, belum sampai bujur sudah bangkat pulang. Jadi tuma'ninahnya mana? Arti tuma'ninah itu hati-hatilah rukun. Jadi tuma'ninah itu rukun. Arti rukun itu kada kawa kada digawi di dalam sembahyang. Rukun itu harus digawi. Kada kawa tertinggal nitu. Baik kita di dalam ruku'u, baik kita dalam sujud, Baik kita napa duduk antara dua sujud. Jadi kada boleh misalnya Allah Akbar, baandak, baangkat, tuma'ninah itu harus. Artinya kada boleh tertinggal. Karena tuma'ninah itu rukun. Nah, makanya harus bisa-bisa memperhatiakannya. Karena tuma'ninah itu rukun lah. Hati-hati banar lah lawan tuma'ninah. Lawan tuma'ninah. Misal kaya ini pang, Allahu Akbar, bertuma'ninah lah? Kada kalo tah? Nah, Allahu Akbar sujud, ruku, baangkat pulang, bertuma'ninah lah ngarannya? Hati-hatilah. Nang harus diperhatiakan bujur-bujur, tuma'ninah itu rukun. Perhatiakan bujur-bujur. Tuh, tuma'ninah lah. Jadi jangan sampai kaya apa aja mun tecapat atau apa. Kada tahu am lah, handak mamadahakan bujur kada wani, mamadahakan salah pun kada wani jua. Cuman kaya apa tuma'ninahnya? Itu aja nang dipatakunakan. Tuma'ninahnya mana? Sedangkan tuma'ninah itu rukun. Karena gawian di sembahyang itu ada berapa tadi? Tiga. Ada rukun, ada sunat, apa, sunat ab'ad, ada sunat haiat. Ab'ad itu kada bulih tatinggal, paham lah? Sunat ab'ad itu kada bulih tatinggal. Inya itu sunat ab'ad ngarannya. Makanya bila tatinggal lah, tatinggal, contoh nang dikatakan sunat ab'ad, doa kunut. Itu ab'ad. Doa kunut. Doa nang paling tinggi ya doa kunut karena membacanya berdiri. Nah, yalah, Allahummaghfirli, Allahummaghfir lana fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Lalu doa kunut ni tatinggal atau kada kawa bisa membaca, diganti lawan apa? Sujud sahwi. Karena itu sunatnya ab'ad. Sunat ab'ad itu kada boleh kada. Lalu nang sunat haiat pang, misal tatinggal membaca doa apa? Doa iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Tatinggal, diganti lawan sujud sahwi lah? Kada, karena itu haiat. Nah, makanya harus bisa-bisa membedakan nang mana ab'ad, nang mana haiat. Bilanya ab'ad itu bilanya tatinggal harus diganti lawan sujud sahwi. Contoh, misal pulang kita sembahyang Isya, tatinggal tahiyat pertama, diganti kada? Itu ab'ad ngarannya. Nah, kada bulih kada digawi lah. Kada bulih kada digawi. Ingat aja lah, pelajari dulu lah. Paham aja kalo? Hati-hati tuma'ninah lah. Lawan hati-hati lawan gawian sembahyang nang mana rukun, bila rukun tu kada kawa tatinggal. Kada kawa tatinggal rukun. Nang mana sunat ab'ad, nang mana sunat haiat. Ini kita membuliki nang semalam. Langsung kita bahas pulang, apa, halaman 29, lihat di situ. Halaman 29, buka nang buku kitab, nang buku kitab kada? Halaman 29. Tentang takbiratul ihram. Tentang takbiratul ihram. Lah. Ini lihat ya bujur-bujur. Perhatikan bujur-bujur nih. Takbiratul ihram yaitu mengata Allahu Akbar. Tatkala mengatanya hati kita meletakkan niat tadi. Sudah kalo lah dijelasakan lah? Ya lah, sudah jelasakan kada tadi? Perhatiakan bujur-bujur lah. Kita masuk ke masalah syarat-syarat takbir. Jadi syarat takbiratul ihram itu ada syaratnya. Kadanya nang bebarang angkatnya aja kada. Ada syaratnya. Ada lagi di sini syaratnya. Di dalam takbiratul ihram itu ada syarat pulang. Ada syarat itu. Satu, mendatangkan sekalian huruf takbir dan berdiri jika kuasa. Jadi amun kuasa berdiri. Amun kada kawa kuasa berdiri, beduduk. Bila kada kawa beduduk, berabah. Lah, mendatangkan sekalian huruf. Ini mendatangkan sekalian huruf. Jadi huruf nang dibaca waktu takbiratul ihram itu bujur-bujur tadangar. Nah, masukin nang kadua, lihat nih. Lapasnya, kalimatnya nih. Usalli, misal, fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan, imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Apalagi jadi imam lah, harus banyaring, harus terdengar oleh urang nang makmum. Lapas takbir itu didangar olehnya sorang. Jadi amun babinian pang nyaringi sedikit. Makanya babinian itu, saf babinian itu bila berjemaah nang paling baik, nang paling hormat, nang paling mulia, iya nang paling belakang. Itu saf babinian nang paling baik. Jadi saf babinian itu apakah nang paling baik, nang paling muka? Kada. Saf babinian itu nang lebih bagus ialah saf nang paling belakang. Kalau lalakian, saf nang paling bagus ialah saf nang di muka. Itu nang lakian. Kalau babinian, saf nang bagus ialah saf nang paling belakang. Jadi babinian kabilanya sumbahyang, lapasnya itu terdengar oleh talinganya sorang. Nah, nyaring kaini bacanya, usalli fardal isya arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati. Terdengar inya sorang. Terdengar inya sorang, jangan kada. Atau misalkan inya, nah, kaya kucing bakalahi. Nah, inilah. Nah, kaya itu aja bunyinya, sah lah, kada. Jadi syaratnya. Nah, jika baik pendengaran, namun bila ada bunyi, misal mobil kah lewat, kendaraan kah lewat, lalu kada terdengar inya bacaan tadi, kada apa-apa. Kada apa-apa. Nang penting inya banyaring sedikit sampai terdengar oleh talinganya. Jelas lah? Ini kita sambung terus. Nang katiga, dengan lapas Allahu Akbar. Tumatan nang katiga ni tadi kita kaitakan lawan nang kadua. Waktu inya mangata lapas Allahu Akbar itu, talinganya mandangar. Misal nih. Allahu Akbar. Sedangkan hurufnya itu alif, lam, lam, ha. Alif, kaf, ba, ro. Huruf itu kada bulih pagat sabujurnya. Itu ada rahasia di situ sabujurnya, ada. Ngalih dikisahkan. Alif, lam, lam, ha, Allah. Alif, kaf, ba, ro. Jadi mun digabung ni delapan nih. Jadi Allahu Akbarnya itu bujur-bujur jelas. Nah, oh, bar. Bolehlah. Sedangkan hurufnya harus lapas Allahu Akbarnya harus jelas. Perhatiakan bujur-bujur kena. Nah, walaupun babinian, nah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hurufnya itu nah bujur-bujur terdengar. Jangan misalnya bar. Mana hurufnya? Hurufnya mana? Misalnya, koler ya, kalau kada terdengar urang kena aja ya lah. Kadanya kalau terdengar urang tu pang kita nang luput syarat. Nah, itu syarat ini. Ini bujur kada rukun, tapi syarat ini masuk di dalam rukun, paham lah? Syarat nang ini nih masuk di dalam rukun, karena rukun itu takbiratul ihram. Nah, takbiratul ihram itu rukun, di dalam rukun itu ada syarat. Di dalam takbiratul ihram itu rukun kalau. Nah, rukun, di dalam rukun ada syarat. Jadi syarat takbiratul ihram itu, nah, terdengar Allah, Allahu Akbar. Hurufnya itu terdengar. Wah, itu syarat. Sekali lagi aku mengisahkan, nah. Takbiratul ihram itu rukun. Di dalam rukun ada syaratnya. Syarat takbiratul ihram itu ada pulang. Salah satunya lapasnya itu, nah. Artinya kalimat hurufnya itu, nah, lapas. Kada lapas, kada, lapas. Lapas. Nah, ini sampai-sampai, ini harus terdengar hurufnya itu bujur-bujur. Allahu Allahu Akbar. Sampai ulama maanuakan nah, mandahuluakan lapas Allah dari lapas akbar. Tuh kada mungkin lah tapaling. Kada mungkin kalau kita bausali itu akbar Allah, kada mungkin kalo. Cuman nang takana ini kadang-kadang kita hurufnya nang bisa kada terdengar. Perhatiakan bujur-bujur lah. Allah. Biar kimit, nang penting terdengar telinga surang. Allahu Akbar. Hurufnya itu nah, alif, lam, lam, ha, terdengar bujur. Alif, kaf, ba, ro, terdengar bujur. Jelas lah? Pelajari bujur-bujur, ikuti bujur-bujur ini. Kena kita tegawi, maulah kada tegawi ini. Nah, andai kata kita selama ini diam, kada bersuara, baiki, makanya itu pang fungsi urang belajar. Lah, fungsi urang belajar, baiki. Nah, nang kalima, dengan bahasa Arab bagi urang nang puasa. Kan kada mungkin kita lah. Kada mungkin jua kalau kita bahasa kita, pasti bahasa Arab jua kalo. Nah, nang keenam, nih, perhatiakan bujur-bujur. Alifnya Allah dan ba-nya akbar itu kada boleh dipanjangakan. Ulama ini menjelasakan. Alifnya Allah tu nang mana? Misal, Allahu Akbar. Makruh hukumnya. Bilanya tegawi, makruh hukumnya. Nah, Allahu Akbar. Itu alifnya tepanjang, ba-nya tepanjang, makruh hukumnya. Ayo menggawi nang bagus, akibat sembarangan. Kada mungkin jua lah. Allah. Cuma hurufnya hati-hati lah. Dikira kita beusalli, sekali lagi nah, kuterangkan terus. Takbiratul ihram itu rukun. Hati-hati banar. Rukunnya itu ada syaratnya. Bila syaratnya rusak, rusak rukunnya. Hurufnya diperhatiakan bujur. Nang katujuh, ba akbar itu jangan batasdid. Jangan ditasditakan. Jadi batasdid kaya apa? Allahu Akbar. Mungkin lah, kada jua lah. Kada mungkin lah. Tapi kalu-kalu ai kaitu nah, setidaknya kan nyaman tahu ilmunya nang kaitu nah. Oh, nang kaini kada boleh. Ingat aja lah nih lah. Apa cukup aja dengan ini gin lu diingatakan lah. Sambung dulu lah. Kena minggu kena kita buliki pulang. Uma jadi padahakannya pembabal sakok nya. Ai, ingatakan ja bisa telanggar pulang. Bilanya kada anu. Nah, lah hati-hati. Nang kadalapan, antara lapas Allah lawan lapas akbar itu jangan ditambah waw. Nang ini nang banyak kana nah. Yakin banyak kana. Kaya apa ditambah waw? Hurufnya apa tadi? Alif, lam, lam, ha. Allah kalau tah? Alif, kaf, lain qaf lah. Jangan akbar. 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 Qalqalah sugra. Akbar. Jangan akbar. Jangan Allahu Akbar aja. Allahu Akbar. Nah, kaya mauntal katapi nih tah. Kisah nang takzim banar nih kisahnya. Kada tahunya luput. Lain arti. Lain artinya. Nang bujur Allahu Akbar. Kaf, kaf, kaf. Kaf halus, kaf. Akbar. Jangan akbar. Pakai kaf halus. Nah, perhatiakanlah. Antara lapas Allah lawan lapas akbar itu jangan ditambah waw. Yakin di sini banyak kana nah. Kaya apa bunyinya? Allahu Akbar aja. Yalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi, ya, misal nih, bawaw kada? Kan kita jangan mengisah urang. Nah, Allahu Akbar, Hu Akbar. Bilanya hu akbar, itu bawau ngarannya. Maka hurufnya berapa jadi? Hanya adalah delapan. Amun Allahu Akbar, berapa jumlahnya? Surga tu berapa garang? Jumlah pintu surga berapa? Delapan. Amun sembilan ini pintu nang mana nih? Hah? Pintu nang mana nih? Jadi hati-hati, kita banyak, yakin aku banyak nang kana nah. Bila pakai wau nih nah, ini banyak takana di wau nah. Allahu Akbar aja, ya lah. Nang bujur tu Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Nah, Allahu Akbar. Ya lah, kita aja kada usah bujur-bujur, banyak takana. Jadi sudah belajar nih, baiki. Baiki. Jadi nang lewat tu ngarannya kada tahu. Jadi ditakunakan kena oleh malaikat, "Kenapa bawau?" Kada tahu malaikat ai, habis kisahnya ya lah. Kenapa kada tahu? Kada ada nang melajari, habis sudah kisahnya, pas guru nang salah. Nang melajari kadada. Jadi perhatiakanlah, Allahu Akbar, hu Akbar. Jangan Allah, mata bapajam pulang lah. Kisah nang hafal kitab tadi kisahnya lah. Uma mun dilihat ih, Allahu Akbar. Hu Akbar. Allahu Akbar. Itu betambah wau ngarannya. Betambah wau. Jadi kadada di situ wau. Sedangkan hurufnya itu hanya alif, lam, lam, ha, alif, kaf, ba, ro. Jelas lah. Jadi bila ini paksa bah bila sembahyang nih akan datang nih berhati-hati banar lah. Allah, maka ingat di situ nih, bawau saku aku nih lah. Allahu Akbar. Langsung buka aja muntung. Jangan Allahu Akbar. Itu kekanakan itu, kita melajari kekanakan aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar ini. Ya lah. Itu bawau ngarannya. Bawau ngarannya. Ini dalam takbiratul ihram. Misal urang bang, bang, misal ada urang bang, nah kaya itu tatap ai luput jua. Salah jua tatap. Makanya perhatiakan. Saya lah hati-hati. Oh, laku ih ja pang. Artinya urang kada menangis, urang menangis bedulu ya lah. Kalau tiwasnya urang kada menangis sebenarnya aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar aja, bawau kada. Nah, itu tajwid. Makanya ilmu alat itu penting. Penting ilmu alat. Maka kita berataan ini harus belajar karena kita yakin jadi imam. Amun kada kawa jadi imam, kenapa jadi laki-laki? Minta Allah Ta'ala jadi bebinian pulang ya lah. Kaya apa ini? Bila jadi laki-laki itu siap jadi imam. Bila kada siap jadi imam, babulik pulang. Baasa jadi bebinian aja ya Allah, ya Allah sudah. Ai kada-kada ini babujuran. Kada nang anu, kita laki-laki minimal apa? Imam buat bini. Imam buat anak. Iya kalo tah? Kakakadanya kita bila kapapalipitan, imam buat urang lain. Jadi imam. Amun kada kawa jadi imam lalu, kaya apa kisahnya? Nah, inya di sini nih belajar bujur-bujur. Batiti ya belajar tuh batiti. Jangan ada ditambah, jangan akbar itu jangan ditambah waw. Ingatakan tadi lah. Jangan, sekali lagi, jangan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada jua aku, jua aku, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nampak aja. Apa jua ngarannya? Nang bujur kaya apa? Allahu Akbar. Allah, nah, Allah, usalli fardal isya arba'a, apa, arba'a takbiratin fardhu, apa, usalli fardal isya. Nah, arba'a, Allah, Allahu Akbar. Jadi langsung aja hu ak, langsung aja. Jadi Allahu Akbar. Sedikit banar, hati-hatilah. Amunnya Allah, maka takbir nih. Nah, Allahu Akbar. Bawau kada? Nah, di sinilah jangan ada dhamir munfasil di antara keduanya. Antara Allah lawan Akbar itu jangan bahalat banar, jangan jua menyatu. Allahu Akbar. Jangan ini. Allahu. Sanak menjenak ke lain dulu lah. Akbar, ya lah. Wah. Jangan behalat. Jangan bedamir munfasil. Artinya jangan behalat banar. Jangan. Nah, Allahu Akbar. Salang bepagat. Nah, Allah. Misalnya ini, Bang. Allahu Akbar. Boleh. Amun kaya ini, Bang. Allahu. Ada ilmu hanyar pakai saya. Macam-macam nih lah. Hanyar Akbar. Kada boleh. Kada boleh. Lah, sebelum lapas Allah pulang, tidak boleh ditambah waw. Tadi waw tadi kan di Allahu Akbar lah. Allahu Akbar kaya itu kalo, bewaw lah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bewaw. Nah, sekarang jangan ada huruf waw pulang sebelum lapas Allah. Kaya apa ini? Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar. Atau kaya ini, usalli fardal asri arba'a takbiratin. Apa usalli fardal asri lah, arba'a rakaatin mustaqbil qiblati imaman makmuman lillahi ta'ala. Wallah, wallah, bewaw. Kada mungkin jua kalo lah. Allah jua kalo. Tapi setidaknya harus tahu ilmunya lah. Harus tahu ilmunya. Di situ kadada waw, kadada. Nah, jangan lawas batahan di antara kaduanya. Di antara kaduanya itu, nah, jangan lawas batahan jua. Misalnya, Allahu Akbar. Sudah bewaw-waw ya lah. Lawas pulang situ. Sakanya apa? Sambil mikirakan pehumaan, kada mangatam lagi. Kalalawasan. Jelas lah? Buliki sedikit. Satu, jangan ditambah waw lah. Tasdik kadada. Jelas huruf ini lah. Huruf nang ditimbulakan waktu takbiratul ihram itu hanya delapan huruf. Alif, lam, lam, ha. Alif, kaf, ba, ro. Allahu Akbar. Jadi jangan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Uma. Itu kan sudah luput-luput. Pangrasanya tu ampun inya tu, Allah Ta'ala tu sudah ya lah. Padahal luput sudah. Kenapa? Kada belajar. Delapan huruf aja lah, itu ada rahasianya sebujurnya di situ. Karena delapan huruf tu bandingannya neraka apa surga itu delapan pintu, pahamlah. Surga tu delapan pintu. Dengan kita menyebut Allahu Akbar, membesarakan Allah Ta'ala tu, mudah-mudahan pintu surga tu nang mana, nang manakah, barang aja nang paling buncu kata buka, barang aja kawa jua betalus kaitu ah. Nah, harapan. Jadi, pabila mangkat takbir ini sudah menghadap kiblat dan sudah masuk waktu, artinya itu bolehlah kita mangkat takbir itu sambil berjalan atau apa? Kada boleh. Makanya amun kita di laut kah di mana kah lah, mangkat takbir itu menghadap kiblat, limbahnya itu taputar kalutuk, sah haja lah, kada apa-apa. Nang penting waktu mangkat takbir pertama itu menghadap kiblat. Lah, menghadap kiblat dan inya sudah masuk waktu. Nah, babila nang ini mangkat kiblat ini, apa, mangkat takbir ini, bila kita berjemaah, mentakhirkan dari takbir imam, andai kata sembahyang berjemaah, artinya tunggu dulu imam. Bila ujar imam, nah, Allahu Akbar, nah, kita langsung. Artinya mengangkatnya bila berjemaah setelah tuntung imam lah, setelah tuntung imam. Jelas saja lah di sini lah. Mun handak batakun kena limbah kita tuntung pengajian kita. Lah. Di dalam rukun sembahyang tadi, apa-apa tadi? Takbiratul ihram sudah, berdiri bagi nang kuasa sudah, membaca Suratul Fatihah. Membaca Suratul Fatihah itu sunat ab'ad, bahkan rukun, rukun malah itu. Jadi andai kata sembahyang itu kada ingat membaca ayat lain, sah lah, sah, asal cukup syarat dan rukunnya. Nah, amun tatinggal Fatihah pang, boleh sah lah sembahyangnya? Kada, kada sah. Karena masuk rukun. Nah, membaca Fatihah, suratul Fatihah itu, ini ada syaratnya jua. Suratul Fatihah itu rukun kada? Rukun. Di dalam rukun membaca suratul Fatihah itu ada syarat pulang di dalamnya. Uma jar bahan ada syaratnya aja, karam aja nih timbul aja lah. Mesyarat. Satu lah, ini baca suratul Fatihah. Memperdengarkan akan dirinya jika ia baik pendengaran dan tidak ada guru. Jadi waktu membaca suratul Fatihah itu, rancak disampaikan adalah talinga ini harus mandangar amun pendengarannya bagus. Amun permasalahan pendengarannya rusak, misalnya diulah Allah Ta'alanya, Bapak, katapi mendangar, kada apa-apa. Ini amun pendengaran bagus. Jadi membaca suratul Fatihah itu harus terdengar ulih talinganya. Ini harus terdengar oleh talinganya. Ini sudah jadi imam, jadi imam kada terdengar pulang. Jadi makmum aja kada mendengar, apalagi jadi imam. Nah, kada mendengar. Nang kedua, tertib, artinya menurut nazim nang dikenal jua. Artinya membacanya itu bujur-bujur beurutan. Nah, ayat pertama ini, ayat nang kedua ini, ayat nang ketiga ini, ayat nang keempat ini. Tuh, tahu aja kita lah sudah beratan lah. Kada mungkin membaca suratul Fatihah ini tapahurup, kada mungkin kala. Ada aja iyalah. Anu apa? Fatihah sungsang pulang. Maka jujurang jangan tepaling. Jangan dipaling. Nah, nang katiga, mualah. Apa ini mualah? Artinya, tidak ada perceraian yang lama antara ayat-ayat Fatihah. Antara ayat nang pertama lawan nang kadua, nang katiga itu kada bulih bapagat lawas. Misal, Bismillahirrahmanirrahim. Lawas dulu, iyalah. Sambat bapikir, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lawas pulang. Mengatakan pehumaan ni, masakah kada kaya lah. Kada bulih lawas banar antaranya. Itu lawas banar kada bulih. Nang katiga, nang kaampat, mamalihara hurufnya, tasydid-tasydidnya, dan makhrajnya. Ini berlaku gasan siapa? Gasan kita berataan, baik nang jadi imam, jadi makmum, ataupun apalagi jadi imam. Amun kadada jua pang, kada kawa ai. Amun kadada jua, misal nih, urangnya banyak aja, jaka ibat banyak aja urangnya, tapi kada nang bisanya. Mau kada mau ai nang tabisa. Mau kada mau ai nang tabisa. Mun kadadaan kaya apa? Surung nang ini pina kada jua, ya upau jua pinanya, nang ini pina upau jua, kaiannya apa, batangah jam kaiannya napa? Nah, kaya apa ini? Jadi kaiannya nang tabisa ai sudah. Nang tabisa mamalihara huruf. Jadi andai kata kada jua, ya sudah. Kaya apa am lagi? Nang kalima, jangan ada salah baris nang merubah makna. Artinya bila fathah, fathah jua, kasrah, kasrah jua, dhammah, dhammah jua, tasydid, tasydid jua, kaya itu nah. Jadi jangan diubah-ubah. Hurufnya itu jangan diubah-ubah. Nah, nang kaanam, karena bilanya merubah baris, itu merubah makna. Nang kaanam, jangan membaca dengan qiraat nang apa, jarang dipakai serta merubah makna, jangan. Qiraat itu lagu. Lagu tu nang pina lain-lain pada biasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus pang lah. Alhamdulillahi Rabb. Oh, maju orang di belakang ini gila pulang. Imam hanyar ini lah. Siapa jua orang menyuruh nang ini ya, kayaknya abut pulang orang, kada usah. Nang aneh-aneh. Nang aneh-aneh. Sampai nang jadi imamnya surang menangis surangan. Kenapa jar urang? Rawan aku jar mendengar laguku tu jar urang, kada ai lah. Nah, jangan. Ini salah satu syarat di dalam rukun membaca Fatihah pulang. Ini syaratnya. Jangan menggantii satu lapas dengan lapas nang lain, kada mungkin lah, kira lah. Nang katujuh, membaca sakalian ayat Fatihah termasuk Bismillahirrahmanirrahim. Banyak pang kada babismillah nih lah. Coba kita ke kota. Nya banyak kada babismillah. Di kota tu banyak kada babismillah. Biar kanai urang, karena kita mazhabnya Syafi'i, tetap kita pakai bismillah. Nah, pengarang kitab ini bermazhab Syafi'i. Jadi misal kita di Makkah, inya bismillahnya kadada. Langsung aja alhamdulillahi rabb, karena di Makkah itu Imam Malik, Maliki. Nah, kita mazhab Syafi'i tetap pakai bismillah. Jadi bila kita mendengar lah di Banjar tuh, kada usah ngalih-ngalih, di perumahan tuh, kadanya ada bismillah kadada. Ayo coba dengarakan. Langsung aja inya nah, Allahu Akbar, inya lah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nya bismillahnya kadada. Kenapa? Berarti inya mazhab bukan mazhab Syafi'i. Jadi jangan jua diabutakan. Timbul surang membawa parang ke masigit wadah urangnya lah. Kenapa jar urang? Surang pendatang sudah hamuk. Apa kada babismillah nintu jar inya lah. Napa manu urang? Kita belajar ini gasan surang. Gasan surang belajar tu, jangan manu urang. Jangan kena matang-matang belajar urang aja nang dianui lah. Sedikit-dikit salah aja lah. Dikit salah, guru kada surang. Iya kalo tah? Urang nang ditagur itu kita ini bini dulu anak. Ditagur, "Eh ding, salah ikam tu membaca." Ini kada, urang nang ditagur, keluarganya balum lagi. Nah, bismillah itu mazhab Syafi'i. Jadi bila mazhab Syafi'i pakai Bismillahirrahmanirrahim. Itu ayat pertama. Jadi mun kita di kota-kota, berjalan ja ke kota, lihat tuh di setiap perumahan tuh hampir jarang pakai bismillah, kada, hampir kadada. Lihat ya, dengarakan ya orang maghrib ja ka isya kah. Kenapa? Inya mazhabnya bukan Syafi'i. Apalagi daerah Makkah. Kadada pakai bismillah. Kenapa? Di sana kan Imam Maliki, mazhab Maliki. Nah, inya. Jadi jangan heran. Muka itu surang umpat jua. Matang-matang mendengar urang di kota kada babismillah, maka surang mazhab Syafi'i, babulik ke kampung kada babismillah jua. Lucu ngarannya. Kita ini mazhab Syafi'i. Pakai bismillahirrahmanirrahim. Nah, membacanya dengan bahasa Arab, kada boleh terjemahannya, kada mungkin kalo lah. Kada mungkin kalo lah. Nah, nang ka-10, membaca suratul Fatihah itu di waktu berdiri bagi nang kuasa berdiri. Kada mungkin, kita tahu aja pasti baca Fatihah itu waktu berdiri. Nah, membaca Fatihah ini tiap rakaat kecuali rakaat nang masbuk. Siapa nang jahil Fatihah dan uzur belajar karena gurunya tidak ada dengan bagus nang lainnya, wajib atasnya tujuh ayat. Paham lah? Artinya bacaan jaka ibarat pas-pasan. Nih misal lah, kita nih pas-pasan aja sudah urangnya. Ya, artinya disuruh jaka kepepet tuh kawa aja pang, cuma jaka kawa tuh nang lain pang jaka kawa lah nang tatahu. Sekalinya nang kisah nang anu kada tahu jua. Ya kada kawa ai baca aja. Jadi kaya Akmal misal, kepepet jua apa, tarus aja kada apa-apa. Sambil belajar. Sambil belajar. Nah, itu inya sambil belajar lah. Dan bagus nang lain wajib atasnya tujuh ayat. Kalau ini tidak dapat, hendaklah ia mendatangkan dengan zikir nang hurufnya tidak kurang dari huruf Fatihah. Uma, upau lalu berarti berjemaahan ini sampai kada bisa membaca Fatihah masing-masing ya lah. Kada mungkin jua kalo lah. Umpama handak bilang ih aja pang lah. Sakalinya si keikung kada nang sanggupnya. Upau banar ini supaya bejikir aja lagi. Maksud, bejikir aja lagi apa? Nah, makanya di situ fungsi Balajar lah, balajar. Sampai di sinilah dulu Fatihah lah. Amun kebanyakan kena ada pulang alasan kenapa telanggar. Kebanyakannya nang dilajarakan jadi kada ingat aku, jar pulang. Nang itu pulang alasannya. Nah, semalam kan kita sudah membuka, ini langsung takbir lah. Kita sudah membuka masalah semalam azan, sudah lah? Azan sudah lah? Ingatakanlah nang azan, bulikakan sedikit. Jangan saya kena Allahu Akbar, Allahu Akbar, jua wak, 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 jua. Jadi bila ada bang nang kaya itu saya wajar aja kada disahut urang lah. Kanapa? Luput. Kanapa aja luputnya? Coba dangarakan belajar bujur-bujur. Nah, azan. Kalau qomat ingatakan semalam lah, nang bagus kita sembahyang tu qomat lah, iqamah bahasanya, iqo pakai qaf. Makanya qad qamatis shalah, mun disambung qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Jadi jangan boleh bepagat. Qad qamatis shalah, tuqaduqo. Hau, datang mana nini? Nang bujur itu munnya bersambung, taknya itu kan betitik, haknya itu kan betitik. Jadi qad, apa, qad qamatis shalah, shalatu, qad qamatis shalah. Jadi mun betahan tuh qad, qad tetap lah. Nah, ingatakan tuh qomatnya, ingat aja sudah lah. Qomat jangan badiri di wadah sembahyang, ingat lah semalam lah. Jadi di mana kita sembahyang, mundur selangkah barang pada ujung kita bejajak handak sembahyang tuh nah. Bebelain sedikit. Jadi siapa nang qomat itu kada menampati imam, paham lah? Kada menampati imam. Artinya di mana wadah kita bejajak jadi sembahyang itu mundur sedikit kah, selangkah kah, begeser pada wadah kita sembahyang. Artinya nang benar itu maknanya apa? Siapa nang qomat jangan jadi imam. Tapi pulang urangnya banyak, kada nang bisanya, paksa ai nang itu jua pulang. Kaya apa? Mau kada mau ai jua. Sebujurnya tuh kan siapa nang qomat jangan jadi imam, nang lain jadi imam, tapi nang jadi imamnya upau berataan jua pulang, paksa ai nang qomat jua pulang. Tasalah lah? Kada, kada salah, kada. Kenapa? Karena nang disuruh nini upau jua. Seharusnya kan nang mana nang qomat inya jangan jadi imam, kaya itu kalo. Tapi nang jadi imamnya ini pina upau jua berataan, mau kada mau ai nang qomat, pas inya nang bang qomat jadi imam inya berataan, biar aja inya surangan aja masuk surga itu lah. Jadi andai kata pang terjadi itu kada apa-apa. Kenapa? Tiwas nang seikung-seikung ini kada kawa disuruh. Kada kawa disuruh. Jadi bagus saja. Tasalahkah? Ya luput pang sedikit tadi. Ya. Tapi mau kada mau, kaya apa? Jadi jar nang qomat mahadang nang lain nih jadi imam. Tumatan maghrib sampai ke isya kada bausalli aja lagi. Ah, barang aja sudah. Biar aja sudah nang qomat jua jadi imam. Kenapa? Kaya apa ini? Jalanakan aja. Manga tumatan bang kada hak, kada bisa jua, qomat kada bisa jua. Urangnya bujur banyak, tapi kayanya surangan ai jua ngarannya ngini. Jadi bila nang batakun, nang jadi makmum itu ja tuha kah anum kah? Tahu jua tuha setengah anum jua kalo, tilah kaya itu dah. Nggak kada nang bisanya. Boleh aja kah? Mau kada mau ai boleh. Mun kada kaya apa? Ya kaya apa hukumnya? Tatap ai jua harus. Jadi jalanakan aja, itu ngarannya mudah dalam keadaan darurat. Dalam keadaan darurat kada apa-apa. Karena qomat itu memang kada masuk rukun jua. Cuman bakaitan kaya itu nah. Karena qomat itu, ingatlah semalam, qomat itu pembuka sembahyang lah. Ingatakan itu, pembuka sembahyang itu ya qomat. Iqamah. Nah, jadi sebujurnya itu katalah nang harus bujur-bujur nang tahu itu ya nang qomat. Biar nang bang itu jaka ibaratnya nang kaya nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya barang aja tadi. Nah, nang qomat itu nang hati-hati. Nang hati-hati sedikit, nang tebagus sedikit lah. Nang tebagus karena qomat itu pintunya sembahyang. Jadi pintunya sembahyang ya qomat. Nah, makanya bila kita qomat, surangan jua nih. Surangan jua. Nyaringi sedikit, terdengar di telinga, tapi jangan berdiri di wadah kita sembahyang. Selangkah kah di higa, di manakah lah? Jelas aja lah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat aja nah. Mudahan kita jadi panjang umur, sehat. Insya Allah kita sambung minggu akan datang. Kita tetap belajar manunaiakan. Arti manunaiakan tu paham lah? Mambayar. Kita ini tautang. Tautang lawan siapa? Lawan Allah Ta'ala. Jadi kita bayar. Kena takunakan urang mun mati. Mun meninggal takunakan urang kena utang menuntut ilmu. Lah, menuntut tu jar guru betiti gin ya lah, betiti. Betiti kaya itu nah. Jadi tahu. Ini kita minggu apa, minggu datang insya Allah kita masuk pulang mambuliki masalah, kita masuk ke masalah akan datang, masalah ruku'u pulang. Kita bulik-bulik tarus, coba mengikut daripada kitab lain. Itu aja dulu, mohon maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat, mudahan kita panjang umur sehat, Allah maridai apa yang kita gawi, Rasulullah memberi kita syafaat, mudah-mudahan berkat kita menggawi kewajiban kita sebagai muslimun muslimat, mudah-mudahan guru-guru kita, kuitan kita berataan nang bedadua, mintuha-mintuha kita berataan, saudara-saudari kita muslimin muslimat, mudahan dapat ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.